capcay goreng ya, menu capcay goreng. Oke teman-teman, ini tutorial capcay goreng. Ini sama chef Om Dirwan. Pertama-tama apa Om? Kalau Minyaknya 100 mili. Om buat berapa orang Om? Satu resep Om. 180 orang. Hah? 180. Sama-sama lagi 2 orang. Bawang putih 20 gram. Bawang putih 20 gram. Kecap asin 2 sendok teh. Kopi 150, kopi 50, brokoli 100. Cincin 1 sendok teh. Royco 1 sendok teh ada. Bakonnya tadi Joko terus kamu hadir. Mas, Mas. Berapa nasinya Mbak? Udah jadi kan? Terus? Bukan sakit, Ya, jangan lupa di TV ya, 2 tahu keasinan apa kurang asin. Ini di. Ini sih asisten lah, ngomong bakso. Asisten. Gimana? Masuk sama bilang ya. Zigzag ya, Om? Iya. Om, kalau nggak ada baksonya gantinya apa, Om? Iya, bakso. Jadi nanti kalau ada pesanan nggak usah nanya lagi harusnya berarti. Ini berapa ini? Itu berapa orang? Ini 8 ini. 8 ya, buat 8 orang ya. Berarti ini salah ya, karena keterangannya buat 12 orang. Capcay buffet ya, capcay goreng buffet. Campur.